Mishe Thomas McIntyre ahead and Ledin Oaksha. Rona McIntyre. Rona McIntyre. Macomash. Ten ledge. Tá sé détar tan teachtas an tácht of grading na Gaeltachta tan tá reading na Gaeltachta an tácht of gneirachtas freisin. Ó híh Germud corchan cín na neirachtas ach isíntach grading na Gaeltachta in san schedule bliana tá ró lárnach tá áit lárnach ag gneirachtas agus tá rudí gathú nis nis fector chomá le Germud Creala fector mar yes Brandail fector mar yes heachta dír na daoine óga nis tá teachta na colleges mar sin deach ag gneirachtas. An téanad is misúin an rud mór an finachtas fi láthar ná gúil na seantaimars cosúil hain. Fáil níos gáine agus níos gáine chollibhlíon be tá chollibhlíon be bin duine nó berstelle imi nó tá daoine geidir ra háin le goláán agus na hiúlann tú seach sa mar in tris commórtas óranachta ní aim defuoin géad go na daoine bhín san. So beidir gur rud waignacha sin go léidir gon chuideanta geidir ní sin achas ionta chun rud a go neireachtas hain agus go néile gúla neidir sin daoine óga tíochtán mar deara agus gúil blá agus bora faoin bhéile agus go maidir si agus go maidir si. Sin cean na gurán mór a vín san isán a tá bína nimar go daoine an bína nimar go daoine ógas a bach bud mas gurán a sin ní droch gurán nach chuibe go háchaí neireachtas. Ó thosa réidir na Gaeltachta ní ag seachtú dó bhí glúhhaint aige leis an neireachtas agus ó na chéad blianta bhí críaltaí bhí taifidí bógáine nó bhí taifidí ráin ar dús agus it sin le mo chuomhna sí thosa me se réidir na Gaeltachta ní ag seachtú ceir chaid trícha dó blion sanáid agus ní cuiinelum trá nach ra réidir na Gaeltachta a críal be ó neireachtas. Bhí daoine nach michan an taistil gneirachtas se bhíocha géisteach leis a gúnaí. Somáile bhíocht daoine na sigamid an dóí ag hínach le an maidir mar raich chuir commórta seanó sé agus an trásin mar dear agus bhíoh sos le déanana hí domthóirí tar dí sais beg an níos gur streamline den focail churáir inis mar deara a fós tá éistecht an dílis go deoid locht éistecht a radio na Gaeltachta go neireachtas agus is dólum gur chaure an dá agrach go mór le chéile dearach radio na Gaeltachta mar chun radio agus a clúta chug sé go nach an stádas go deo ag an neireachtas agus tá gine sé ríist. A fós tá éistecht an dílis go deoid locht éistecht a radio na Gaeltachta go neireachtas agus is dólum gur chaure an dá agrach go mór le chéile dearach radio na Gaeltachta mar chun radio agus a clúta chug sé go nach an stádas go deo ag an neireachtas agus tá gine sé ríist.